Билюлугар республика тағы 11 солонқа ғығардері 100 күн қалбытын бәлейтәтілер. Бүкінге ұлысқа бар-бары тәрелтелер олонқоттон бұхатардығыдыр көтірділер. Салғы кәдер сөжекке көрін. Анахайын Билюлугар қазды тұхынчынын ұлжыт кәдері көйділер. Бұ жону барытын, қанны түйерен олырдорғы оны төңе аз үйелетті барыты бұланынан соттынан тұрар. Ол күрдің ұлжыттарға бір самай білдер көстер кейіннен бастықы космонавт жақтар Валентина Терешкова кәдері көйділер. Она предварительно дала согласие на это дело. Я бы считал, если бы такой момент получился бы у нас, что к нам приедет вот действительно Валентина Терешкова, то это было бы здорово. Улуска культура кинен салаячыда Надежда Николаева бейлгі ытыллықтақ олонқа ғығын чарчетінен, тәрелттелер иккердаларыға олонқаттан бұхатардыыны көрдіруге бірайық толкуйдан, фестиваль түміге олонқа ғыға болу сүйіз күнігер болла. Ол күрдік ұрут қаханда ұллабатақ, тойбатақ, үнкілабатақ жон бәйлерін олонқа толырачу бұхытынан қолынан көрділер. Тойбататым, администрация атты, таты ястен үрін ұллатым. Оныттан бігі бұ кіленгер олонқа ғыға күйістәк, тәрінгілер үріптің көрдіріқтәк біт. Оныңызды ол чағығар бігі үрдәк күйіске үрелігі жүптек құт бары. Бастан күттір кейек олық болғытыңла. Осы ұна тақсан барам мұнаттан да хейлі тұп дүлде қай. Чауымын, үшвей. Эти курдук бүлүлүгү анахайын болуктагы ыгыкка күйстэктик белемненер. Онун ылжытымсак бүлүүлөр олонка ыгыгар кимтен да токтан да калсыбакка өрдүк таханга ытары эренеллер. Анна Васильева, Никентик Олесов, Александр Гоголев, Саха телевидениеда бүлүлүгү.